Profesor, muy buenas tardes. Pues bueno, el día de hoy vamos a hacer la fogata ahora en forma de estrella. Aquí tenemos los materiales necesarios, lo voy a hacer a nivel de escala y pues prácticamente lo que necesitamos es la tabla para, en caso de que la vayamos a aprender, no vayamos a tomar alguna de nuestras cobijas. Y pues bueno, aquí están los materiales que se utilizaron la vez pasada. Ya lo podemos comentar, se puede reutilizar, pero ya no va a ser lo mismo. Ok, entonces aquí va a haber tierra, aquí vemos que hay tierra para apagar lo que es la parte del fuego cuando después del proceso final. Aquí tenemos las piedritas que van alrededor, la yesca o el pasto quemado para que encienda más rápido y los palitos para que van a simular lo que es la parte de la madera en sí. Y aquí tenemos una rama de las que se pueden romper fácilmente. Y también de eso tenemos troncos que van a simular los pequeños tronquitos o las pequeñas ramas más gruesas. Así es que bueno, vamos a comenzar con esta estrella que vamos a dar. Repetimos una vez más los materiales, lo que es la tierra, la yesca o pasto quemado, las piedritas que van alrededor, la rama o palos, los palitos de bandera y los pequeños troncos. Pues bueno, también una cosa que recalcar que nos faltaba hacer supuestamente nuestro pequeño pocillo donde vamos a colocar la comida o lo que se vaya a hacer ese día. Pues bueno, primero lo que se va a hacer, vamos a retirar los materiales y vamos a poner la yesca que va en medio. Esto siempre va a ir en medio. A raíz de eso, vamos a poner lo que son las piedras alrededor. Ahora en esta ocasión van a ir juntas. Creo que no me van a alcanzar. Metemos aquí. Tiene que ir de manera de que se junte con el pocillo, pueda sostener al pocillo. No se alcanzaron. Ya después de que se tenga, se pone la yesca en medio. En caso de que no la hayan puesto en medio, la yesca se pone en el centro. Y después lo que se va a hacer, ya que las tenemos de esta manera, se van a poner las ramas pequeñas. Empezamos con las ramas más delgaditas. Ahí, vamos a empezar a ponerlo de esta manera, ¿sí? A forma de que amortigüe el pocillo. Como les digo, esta fogata se puede confundir mucho con la de pirámide, pero es en forma de estrella. Entonces vamos a poner las más gruesas que se puedan para que pueda formar la estrella más fácil. Y de esta forma. Listo. Listo. Ahora que ya se tiene esa fogata en forma de estrella, lo que vamos a hacer es que el pocillo se va a colocar aquí encima. El pocillo va a quedar aquí encima. Obviamente está más pesado, pero el pocillo va a quedar así y la fogata de estrella va a quedar abajo. El chiste es que la fogata de estrella quede más junta para que no sea tan complicado. Y recuerden no utilizar guantes que no se vayan a quemar. Entonces aquí de esta forma va hacia el pocillo, se retira el pocillo y así queda nuestra fogata de estrella. Después, si gustan agregarle troncos a los lados para que no se vayan abriendo las piedras en caso de que el pocillo esté muy grande y las piedras no se sostengan o se resbalen, se puede poner los tronquitos a un lado. Hay más resistencia. Y también un paso que se me está olvidando muy importante es la pala. Aquí tenemos nuestra palita. Pues bueno, lo que se va a hacer es lo mismo. Empezamos a retirar, pero antes de eso vamos a mostrarles cómo se ve por arriba la fogata de estrella. Podemos ver, tiene figura de estrella, tenemos los troncos para que no resbalen las piedras y las piedras alrededor. Esta tiene que ir aquí. El pocillo tiene que ir encima de las estrellas, de la forma de estrella, ya la deshice, y así es como tiene que quedar. Como último paso, lo que vamos a hacer va a ser que con las cucharitas, o en este caso la pala, va a simular una pala, vamos a retirar para no quemarnos. A retirar tronco, vamos a retirar piedras. Recuerden irlo separando para que lo se pueda reutilizar en otra fogata. Entonces, las vamos quitando. Vamos quitando todo, las piedras de este lado. Así se va retirando todo. Así. Se van a ir juntando en algún lado. Los palos los vamos también haciendo hacia un lado. Para no quemarnos, por eso utiliza la pala.
y la yesca se va a cubrir. Vamos a simular que ya lo quitamos. Y la tierra se tiene que cubrir. Sí, ya hacemos con tierra. Cubrir ese espacio para que no se queme y recoger todo nuestro tiradero que hicimos con la yesca. Y así es una fogata de estrellas.